SEATOU no polísia prende karreta no motór hamutuk 200 resin tanba okupa espasu públiku. Iha Tersa kalan, Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia, Organizasaun no Urbana hamutuk ho Polísia Nasionál Timor-Leste halo ona operasaun hodi prende karreta no motór sira ne'ebé para iha espasu públiku. Autoridade halo asaun ida-ne'e tanba simu keixa katak ema okupa espasu públiku hodi para karreta no motór hodi difikulta movimentu iha situasaun emerjénsia. Mós karreta sira ne'ebé mak para la tuir dalan, balu roda sorin tula iha trotoar leten, balu para konforme hakarak, balu para tiha ona, na'in la hatene ba iha ne'ebé, espellu mós silu hotu ona. Kalan ne'e foti totál karreta hamutuk 164. 164, 164 karreta. Inklui governu nian ida, parlamentu nian ida, no mós CCLN nian ida, DH ida. Tanba motorista sira parese ke lori karreta mai, la lori power. Se hakarak lori karreta Estadu, parlamentu nian, governu nian mai uma, buka fatin para hatama. Maibé para okupa fali estrada, depois parte de ita-nian ne'e la. Entaun, ita simu keixa, pedidu mai husi komunidade sira hotu, ita halo, kalan ita halo servisu. Komunidade konkorda ho asaun SEATOU no PNTL nian, maibé husu atu halo uluk sosializasaun. Hodi kilat uza tama kalan, jam 9 kalan, sira tama mai, sira lori kilat boot-boot tama mai. Ami ta'uk. Ami ta'uk, ami halai sai mai. Halai sai mai, ami iha be, ne'e iha be. Katuas ida-ne'e nia odamatan oin, tiu kina odamatan oin maka be. Sira be tula tiha motór sira-ne'e, dehan motór iha dalan estrada ninin labele. Entaun ami dehan bairru laran mós sira bele, bairru laran mós ami bele tama. Ne'ebé ami nonook tiha de'it, ami atu ko'alia tan saida. Ema be bairru laran ne'e, ema be hanesan, ema boot, hanesan aldeia sira-ne'e mós la hatene buat ida, la fó hatene tan ami ida. Ami la hatene buat ida. Sira tama derrepente de'it hanesan punu ruma ne'e be, sira mai be, mai fali hanesan punu ne'e be sira atu mai be serang ne'e. Ne'ebé ita hakarak halo buat sira hanesan ne'e, ne'e bele, mas tenke ser tuir regra. Tuir regra ne'e ida sosializasaun durante fulan ida ka, fulan rua ka. Depois ema komunidade sira la kumpre, maka foin bele hola desizaun ida be pozitivu, artinya, hanesan be obrigatóriu. Mas ida hanesan ne'e kan halo ema hotu trauma. Tanba motór para iha portaun oin mós sobu hotu nia plat, karreta hotu sobu hotu nia plat. Ne'ebé ita la hanesan funu tama fali Timor. Antes ne'e iha ona avizu husi polísia ba abitante sira ne'ebé iha Dili atu para karreta no motór iha ida-idak nia garajen hodi labele impede movimentu iha situasaun emerjénsia. Ekipa kobertura, GMN.